Número 14. Primero, ama la vida con profunda pasión para que se equilibre el toc-toc del tiempo con las vibraciones del sonido. Así, el ritmo del corazón trascenderá por el río envenenado. Segundo, camina con sabiduría por la montaña que le susurra cantos a tu alma. La real palabra y la real escritura decodifican la invasión de las mentiras. Tercero, fortalece tu carácter y tu cuerpo. Una hormiga que carga las galaxias y que danza al mismo tiempo no le teme a las picadas de la plaga. Cuarto, conserva tu alegría cual semilla para después de la tristeza. De esa forma el llanto no podrá borrar las risas dibujadas en tu trayecto. Las victorias que triunfaron sobre el ataque de los dardos se mantienen. Quinto, valora la genuina compañía. La amistad no se mide en transacciones, crece del vientre al hogar, del pensamiento a los hechos. Así perdura el alimento vital en la comunidad. Sexto, trabaja honestamente, labora con constancia. Te acompañan de otros tiempos los códigos primarios. Tu piel repele alergias y secretos guarda de los frutos que vendrán. Séptimo, practica la paciencia, pues quien ha sobrevivido a las batallas conserva en su ropaje las respuestas que le otorgó la casi muerte. Los volcanes y los témpanos rodean, pero no penetran la estructura. Octavo, agradece, agradece y agradece. Y cuando el saqueador pretenda robar lo que has sembrado, recuerda las oraciones, recuerda las enseñanzas, recuerda los momentos sublimes. Cuando el saqueador llegue, será el momento de hablar con el lenguaje de la abundancia. Noveno, mantén el espíritu indemne para que tus anhelos de dignidad se hagan realidad, se materialicen, se completen, se regocijen, se esparzan. Las tinieblas le temen profundamente al fuego de la esperanza. Décimo, sé la paz que deseas encontrar en tu familia, en tu comunidad, en la cultura. No vive mejor quien domina el mundo, sino quien lo habita en holística comprensión. Decálogo Hip Hop.